Ole, kipa umin, hiche hi Amazing Truth Ministry Sabbath School panel discussion ahin. Tuchung isim mun u hi Ezra le Nehemiah simmun chu ahin, lesson thumna ihung geitou tauvin. Ana ve ho jouse Pathen in phattheina in boh diu hi amasapen a kataona ahi nahi. Amen. Chule hiche alekhabu lesson dei hin, adei ho um ahile, hiche anoiya contact number kipeh a chu contact ibol uva, bailamtah imu jing thei u ahi ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Panelist ho introduction ana bol u hitin, kei bana tou chu ahile Evangelist Henry ahin, hilai a nahung hi itobang lunggel anei a? Kipana dimset chule Pathen thu phondoh ding ti hi mi tamtah in hetdoh ding ti hi kalunggel khat chu ahi pen e. Amen. Kipa umin a, Pathen mite a dinga hi gospel sharing ibol hi isei diu hi eiho a thanopna ahi nahi. Abana brother Ngamboi ahin, nangin itobang lunggel anei am hilai a nahung thei hi? Kanatoh thupi pen a kagel e kei. Wow, kipa umin a. Pathen loupina chang hen. Aban le brother John ahin, ama hin ana dong ute itobang lunggel nei ham? Hapta nung sunga kangalal pen chu hiche ahi jing e. Oh, kipa ume. Achutile abana hin Evangelist Sonneo Haokip ahin, nangin hiche tobang privilege nachan hi itobang a kipana nanei am, naseipeh thei ham? Kei vang kathanom jat mong mong jing e. Ajeh chu itobang online panel khat a Pathen thu phongdoh thei dinga stage nei hi loupi kasa lheh jing e. Pathen kathangvah e. Amen. Kipa ume, Pathen thu seikhomna discussion nei ding hi ingahlel jing pen u ahin na. Ipi hijongle ikipan thei diuvin, keiman taona hin nei kate, Pathen koma taona namang hite. Hatchungnung pen Hepa, nangin hiche tobang phat mantam tah neipeh uva, nathu phongjal thei dinga Pakai, hiche Amazing Truth Ministry mangcha a, tunia damna neipeh jingin namintheng kathangvah uvin ahi. Amen. Kahin seikhom diu Ezra le Nehemiah lekhabu kahin jilna uva hin, tunia Pathen kouna tia topic janga Pakai kahin seikhom diu, angai ho jouse le keiho dinga, mi tamtah dinga phattheina hin thei dingin, khat cheh in Lhagao Theng neidinpi uvin tin, eingailu ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Amen. Kipa umin ahi. Lesson langa ana lut tau hitin. Lesson thumna, simmun thumna hi Pathen kouna, God's call ti ahung hi in ahi. Hiche hi Pathen kouna hi, ilungthim a hin thil tamtah kilang pei jeng in na. Pathen in koi tobang ho akou va, itobang mi ho akou thei a um ham? Chule Pathen ibola mi akou ham? Mi jouse akou ham, ahiloule mi halkhat bou lhen chom anei a Pathen mi akou ham? Ti hi lunggel a question tamtah aging jeng in na. Ipi hijongle lungchim chang chu ana ve masa u hitin, memory text chu hin sim lhang kate. Ana ve khom u hitin, Ezra bung 7 chang 27 na hin hitin asei in ahi. Jerusalem khopi a Pakai houin jep hoina dinga lengpa lungthim sunga hitobang lunggel hin khumpi a Pakai ipu ipateu Pathen chu nunnom hen, atin ahi. Amen. Hilai a memory text a pat a imu thei u chu, Pathen hi thil jouse hesoh kei le, mi jouse chunga hi thanei pen ahi dan akilang in na. Amen. Ajeh chu Persian lengpa ho hi, leng ho hi, Pathen in hou ana hi pouvin ahi. Ahinla Pathen in ama hou lou jeng leng le lal ho jong alungthim a thu asei a, chule ama natong ding le amite chenna ding khopi hitah tah, houin hitah tah, chamna nei ding hitah tah, thupeh nei thei dinga leng ho lungthim ahin khel chu Pa Pathen ahin na. Hiche Ezra hin asei chu, ipu ipateu Pa Pathen chu loupina chang hen, nunnom in um hen atin na. Pathen athangvah in ahi. Amen. Sunday lesson a hin ana lut pei jeng u hitin, Sunday lesson a imu thei u chu ipi ham tia ahile, Ezra le Nehemiah kouna chu ana hin ahi. Amateni hi ipi jeh a kouna ana chang ham na. Chule Pathen ipi jeh a ana kou ham ti hi ahi. Kouna kiti hi Bible a hin mi tamtah hi Pathen kouna ana um in ahi. Vetsahna dingin, Abraham hi namjat chu, nam peculiar tah Israel te pa dingin Pathen ana kou doh in na, phatthei ana boh in ahi. Moses jong hi Israel chate Egypt gam a pat a hin puidoh dingin kouna ana chang kit in ahi. Chule Joshua ho, na, Israel chate Canaan gam a lutna thei dingin Pathen ana lhengdoh kit in ahi. Chukeu seh lou a tunia Ezra le Nehemiah jong, Pathen mite Zerubbabel ti ho le lamkai noi in Babylon a kona agam uva kinungle dingin Pathen kouna ana changsah kit in ahi. Seijui 12 ho jong, vannoi leiset a mi hijat pi la Pakai Jesu in, hiche ho hi anatohnau field chom chom a ana koudoh kit in na. Chule solchah Paul gel jong hi iga vetna ahile, Gentile ho koma hi Pathen thu polut dingin kouna ana chang in ahi. Pathen mi ana kou ho hi ama loupina kiphondohna ding le thil semthah ding ahilouleh Pathen loupina kimangcha ding ana kouvin na. Tunia panelist ho, thu khat question khat nei kating na. Itobang a Pathen in, itobang mi ho kou a, ami kou ho itobang bulhinna le lhinna nei ding ham ti hi, lunggel nei thei uva, isei thei ding uva um am? Sei di tampi um e. Pathen in akou kiti le, kou chom anei pon ahi. Mi jouse Pathen in akou soh kei. Amavang hiche kouna o hin sangpa chu Pathen in alhandoh ahi. Hia chu kouna chu mi jouse a vannoi a ahin, amavang Pathen kouna chu napom a, Pathen nungjui dinga nang hiche kou lah a kona chu lhandoh nahin. Amavang kouna um tama jongle chun, Pathen in nakouna chu nasan lou ahile lhandoh nahi thei lou ding ahi. Kalunglhaina tah khat, kakipana tah khat um in ahi. Evangelist John eiseipeh uvin, mi jouse kou a um ahi, ati in ahi. Hiche a khat kasei be nom in ahi. Kouna chungchang isei nauva hin, mi tamtah hin, Pathen in lhenchom anei a, ama natong dinga, lhenchom anei a, mi akou ahi, ti hi lunggel inei jiuvin ahi. Ahinla Pathen mi jouse akou in ahi. Ajeh chu Ezra hinkho, Nehemiah hinkho ivet nai le, kou thei dinga um ahi lhon ahi. Hilai in Pathen kouna ichan a thei diuvin, eiho hi kou theina ding dinmun a i um ngai uvin ahi na. Ezra hin, ajona isei bouvin, Ezra bung 7 chang 10na, chule chang 6na ho ivet nai hi. Pathen dan thu lunglut jeng a, alungthim pumpi a ngailu a, dei a, sim a, ahinkho a potdoh nom ahi nai. Amasapen a hinkho iman ding u chu Pathen lunglhai a hinkho iman u apoimo in ahi. Pathen dei bang hinkho iman phot phot uva le Pathen in kouna jat chom chom thilpha bol dinga kou um intin, thu hoi thu pha sei dinga kou um intin, ilungthim hi ei convince uvin tin na, Pathen ei jou uvin tin. Ipi ham khat a lunglha teitei dingin, kouna ichan soh kei diu ahi. Kou lou kiti hi aum pon ahi. Mi jouse Pathen loupina phongdoh dinga kou ahi kisoh kei ahi. Amen. Eima lama hi kigotna aum ngai ahi na. Pathen lunglhaina ahiuva le kou chang soh kei hiuve ti hi ihaimil lou ding pha in ahi. Amen. Nehemiah jong hi ngailutna adim, hepina adim. Chule Pathen koma tao jing mi ahi dan kihen na. Koiham lhali sung jeng hi tao thei ding. Nehemiah ana tao in ahi. Amite angailu in, agam angailu in, a Pathen angailu in ahile. Kou thei ding dinmun a ana um in na. Amen. Pathen thil loupi tah tongdoh dingin akou lou in ahi. Chukeu seh louva, kou thei ding dinmun a um ho hin burden nei angai in ahi, ilungthim a hi pu jing ngai in. Kouna hi kimoh chan lou ahi. Ajeh chu, nangin nalungthim a akon a, Pakai hiche kabol nom in na, ikilhan jing teng, kilhanna, kilhan thengna inei jing teng ahile. Pathen kouna hi hung kimu thei pan ahi na. Pathen natong dinga eidei soh kei uvin ahi. Chule, kouna hi chang soh uvin, mi jouse hi kouna chang lou um poi, kouna hi kichang soh kei ti isuhmil lou diu ahi. Pathen in nang jong thilpha tong dinga nadei ahin, insah inlhang ho ngailu dinga nadei ahin, naloi napai ho koma Pathen loupina kiphondoh sah dinga nadei ahi. Kouna ichang soh kei uvin ahi. Ahinla, iti na respond ham, ipi ti nadonbut ham ti joh hi apoimo in ahi. Isaiah lekhabu bung 6na isim a le, Isaiah hi ana kikou lai in, Pathen loupina, Pathen avetsah in. Aloupina ho avetsah in, athupina ho avetsah in ahile. Isaiah in, kei michonse, ahilouleh, thu jong sei thei lou, na, dinmun a um e, michonse e. Ahinla, Pakai loupina amu phat in, Pakai, kei neisol in ati jeng in ahi. Hiche tobang a eiho chu Pathen loupina isuhmil lou diu ahi. Eikou pao alen in, natoh loupi tah toh dinga kou ihi chu soh kei uvin ahi. Thil dang sanga Pathen natoh ding ilungthim a ikoi uva ahile, iboncha kei uva hi ikou lou idonbut thei diu ahi ti hi iga seidoh nom uvin, Pathen phattheiboh peh tauhen. Amen. Aban le Evangelist Henry phat ana peh u hite. Kipa umin, tuni Pathen in damna eipeuvin. Monday lesson a lut thei dinga um tah jeh in Pathen chu thangvah in. Amen. San hi. Tuni lesson chu hile, athupi chu gaothu lhun phat akitin na. Hichu ipi ham tile, avetsah nom chu ipi ham tile, Pathen in thil ho hi ama thu, ama noiya akoi dan avetsah in na. Ama control, ama pui dan dan a che dan jong hi avetsah in ahi. Hichu ipi ham tile, hiche thil hung lhung ho, ahilouleh phat ho bou go kihou a, thilsoh ho chungchang jong hi ama thu noiya ache dan avetsah in ahi. Pathen in Zerubbabel chu ana kouvin. Hichun Zerubbabel chun Pathen mite soh le kol a tangte ho chu, Israel mite chu ti taute. Hiche chu Jerusalem a BC 537 chun, first batch ti ding, group masapen, ahilouleh, hiche ho chu ani pui masapen e, ti hi akimun ahi. Hichun ivet na le, ani veina chun, Pathen in amasapen chu tun kan sei tan, Zerubbabel ana kouvin, chu chun amite puilut theina dingin Jerusalem sahphat kitna ding chun amite hon thumna chun tuhin anina chun Zerubbabel chu amasan ahin anina chun Ezra ahin pui kit in, Ezra ahin mangcha kit in. Amite Ezra, amite Israel te chu Ezra mangcha in Jerusalem a chun BC 457 a chun ana kitollut kit tauvin ahi. Hichun Pathen in Nehemiah chu ana kou kit leuvin, hon thum ho puilut thei kitna ding chun aman BC 444 chun athumveina chun Jerusalem a ana kitollut kit tan ahi. Hichea chu vet thei chu ipi ham itile, hicheng thil, hicheng thum ho thilsoh ho chun aseinom chu ipi ham itile, Pathen phat le nikho hi chamkim set, sap ho chun perfect atin na. Chule lhingset ahi dan hi atahlang in ahi. Amen. Aban chun, tekah khat a gasei ding chun, Jeremiah bung 25 chang 11 le 12 chun hitin asei. Hiche gam pumpi hi asesa le keuva hung kijam ding, chule hiche gam, hiche namtin vaipi hin kum 70 sunga Babylon lengpa janle a, ajanle ding u ahi. Kum 70, chang 12 a chun kum 70 chu alhin teng le keiman Babylon lengpa le hiche nam mite chule Chaldea mite gam chu athemmona jal uva talent kapeh ding ahi, tin Pakai in asei in ahi. Amen. Hichun agam chu tonsot geiya ahom keuva kilha ding ahi tin jong Bible a eiseipeh u chu. Adihchat ahi dan ti tuni kaga tahlang nom in ahi. Pathen in Jewish te, Juda te chu soh le kol a kum 70 sung tang ding u ahi ti hi aman gaothu a ana seidoh sa khat aumin ahi. Hichea iga vet nai le, ahin kum 70 ahung kichai kon lang chun Pathen in asohpa Cyrus ahin tildoh kit in na. Tapa chun he raised him up ati kit in na. Hichun ahin tahdoh in, ahin tildoh in, ama chun Pathen mite jalen ding thupeh hi BC 537 a chun ahin phongdoh tan ahi. Ahin, abana chu vet kit na le. Pathen in Zerubbabel chu ahin tildoh a, amasapen chu ana lamkaisah a na. Ama hi chu Jerusalem a ana polut kit ding chun, ana puilut kit ding chun thupeh anei in ahi. Daniel bung 9 chun ga ve leu hen. Daniel bung 9 hin hapta 70 gaothu hi ana seidoh in ahi. Het ding khat chu hapta 70 le kum 70 chungchang hi thil chu thu chom chom hi, ti hi kaga seidoh nom in. Kum 70 hi soh le kol a tan dan a kimu in. Tua hi hapta 70 chungchang tua hi aseipa hi thu chom ahi, ti hi kaga seidoh nom in. Daniel bung 9 chang 24 le 25 chu ga ve u hite o. Hitin asei in, chang 24 a hin, namite le nakhopi theng chungchang a suhkhel suhbeina dinga, suhbeina ding, chonset suhmangna ding, themmo thoidamna ding, tonsot a dihpoh lutna ding, themgao thilmu le themgao khapna ding, muntheng chungnung thao nu kitna dinga hi kum, jat hapta 70 lut ding thugahna kibolsa ahi, ahitai atin. Chang 25 chun gasim kit leu hen. Hichea chun kihetthem in Jerusalem kisemphat a, kisahphat ding thu kiseidoh a pat lengchapa thao nusa khat hung ding gei hi hapta 7 lhing ding ahi atin ahi. Alai chu ga ve nai le, hapta 70 hi hoilai a pat a kisim pan ding ham ti hi ve leu chun Daniel bung 9 chang 25 khan asei in na. Jerusalem kisahphat na pat a chu kisim pan ding ahi dan atahlang in ahi. Hichun kaga sei ve nom chu ipi ham sopite ho. Hiche guilhung ho le imu jiu thil pha, thil soh jiu hi Pathen hin thil jouse hi ama khut a um dan aphotchen in ahi. Chule example a gasei ding chun tekah khat a chun Pathen in leiset asuhmang ding kon chun ami Noah ahin tildoh in na. Chujongle Israel te kum 400 vel Egypt a soh le kol a tan uva chun, hiche kum 400 kichai kon lang chun kitep dungjui chun Mose, mi Mose hi ahin tildoh kit in na. Hiche chun Pathen in amite hi ahin chothah kit a, aman ahin manchah a, thil hi aman aphat aphat a na ahin toh dan akimun ahi. Pathen in Jesu Christa ahung pen ding jeng jong a, chapa Jesu Christa ahung pen ding thu ahin sei in jong, ami themgao John the Baptist ahin tildoh kit in na. Hichea kona chun aphat aphat in Pathen in na ahin tong in, ti hi kaseidoh nom ahi. Themgao thu le phat ho hi Pathen in thil jouse hi ama khut a achasah dan, achesah dan hi atahlang in hi kakipah e. Amen. Loupi a kipah um jing e. Kipa umin Evangelist Henry a panin gaothu ho Pathen in ana phona chule aphatcha hung guilhunna chule Pathen in masanga hi thil hung lhung ding ho, aphondoh dan ho hung guilhun dan asei chen tan. Tua hi Brother Ngamboi in aban in sunjom kit ding ahin ama hi phat ana pe u hite. Kipa umin ahile, Monday lesson, Sunday lesson abonin ichai tauvin, tua hi aban ichal kit ding ahi, Tuesday lesson. Tuesday lesson i topic u ahile, hapta 70 le hapta, ni 2300 chungchang thu in seikhom ding ahin. Monday lesson a chun alhangpi in i ngai tauvin. Tua in seikhom kit ding ahile, ni 2300 hi Daniel in, Daniel bung 8 chang 12, 26, 27 ho chu i vet ahile. Hiche prophecy, hiche phat kiti hung lhung ding thu kisei hi Daniel kom hin, Gabriel in ana pe ahin, ama hi itia hung lhung ding, hoilai mun a hung kipan ding ham, akipatna ding mun imacha ana seipeh pon, explanation imacha ana pon, hijeh chun Daniel hi ana lunggim mama jing in hiche ahin, lunggim tah in ana um in, ahinla, aban chapter chu iga lut kit na ahile, bung 9 na chun, Daniel bung 9 na iga sim kit na ahile, ajo in jong ina sim tauvin na. Monday lesson a chun ina ve tauvin, Daniel bung 9 chang 24 a pat na 27 lang chu iga ve na ahile, hapta 70 chu, Israel te dinga hi, na mite dinga hiche hapta 70 hi, hung ki, na kitepeh u ahi, na. Akitan bang ahi ti chu, hiche, nangho dinga kitan banga kiladoh a, hiche, nangho dinga atumbeh a kipe hi, hiche chu ipi dinga kipe ham ti ahile, ajo in jong ina sim tauvin bung 24 na chun na. Hiche amaho, suhkhel suhbeina ding, chonset suhmangna ding, themmo thoidamna ding akiti na. Hiche dinga hi, Pathen in, hapta 70 hi Israel te hi, amite hi, akithah sem uva, ama thu, ama cha ahi jing theina ding uva hiche, akisuhthengna ding u phat ana pe sun chu na. Hiche chu, Monday lesson a ina vet bang uva chu, hoilai mun a hung kipan ham, hiche hin, ni 2300 Daniel in ana lungdonna pa, alungdonna khe, hoilai mun a kipan a, itia kichai ding ham tia ana gel, aboipi pa chu, hiche lai ahin. Kichen tah in hapta 70 le, hapta 70 thu hung kisei phat in hung kichen tai na. Hiche chu, iti proof mong mong history a jong, BC 457 hi mong mong e ti proof thei jam ti ahile. Hi i vet, i mu nom ahile, Artaxerxes Decree i vet na ahile, history hin Greek historian hon jong ajih uvin, Ptolemy Canon a jong aumin, Babylon Business Tablets kiti a jong aumin, chuteng le Elephantine Papyrus kiti ho a jong i mu thei u ahin na. Hiche decree hi 457 a Artaxerxes in ape ahin. Hiche chu hapta 70 kipat ahi ti theologian le scholar jousen jong apom soh kei ahin. Ahinla, tu hapta i sei nom u chu. Tunia i sei nom u chu. Hiche hapta 70 hi ipi dinga poimo ham iti ahile. Hiche hin, Jesu Christa ahung na ding, Jesu Christa na ahin toh ding pa hi, anikho chu eimusah uvin na. Hiche a kon hi iti a pat na Jesu Christa in iti sung na ahin toh a pat ministry leiset chunga ahin bol a, eiho a dinga. Baptism achanna ding. Chu chu ngaidam i chan theina ding uva ahilou le, maicham pi ha, gan kihingna, gan kitha, gan kithana kithoina chu ahung suhbeina chungchang chu mu thei in aumin na. Ahi. Hapta sagi sungin Jerusalem, bung 26 lang ho chu ga ve na le, hapta sagi sungin Jerusalem houin chu kitung doh tai. Tichun hapta 62 jou teng le ipi hung hi dem Jesu Christa chu hung ding ti chu na. Messiah hi hung ding ahi ti chu. Hiche, gan kitha khel a kithat ding Jesu Christa hung kithat ding ahi ti. Hiche chu i ga ve na le history dungjuia 457 chu seven, hapta sagi chu i ga ve na le, 515 ahung hi. Hapta 62 chu i ga sim kit na AD 27 ahung lhing in. AD 27 a hi Jesu Christa hung baptize hung chang. Baptize. Hiche chun Pathen na ahin tong panin. 31 hapta khat na keh a hin Jesu Christa in hiche, kilhaina gantha ho ahilou le kithoina ho jouse asuhtang ding kiti bung 27 a i mu bang chun. Hiche lai hapta thum le keh kitoh chet, kum thum le keh kitoh chet hin Jesu Christa ahung thin. Hiche a hapta ni sei uvin ni, kum kiseina ahin na. Hapta khat hi le kum sagi seina ahin. Hiche chu hoilai mu thei ham tile Number bung 14 chang 34, Ezekiel bung 4 chang 6 ma kimu thei na. Hiche mi tamtah in, 70 weeks prophecy pom soh kei uvin ahinla mi tamtah in apom chu ipi ham ti ahile, Hapta 70 hi cut off, ahung kitan lha, ahung kitan bong ahi kiti pa hi koiman ana vechen, ana hethem lou mi tamtah aumin, ipi jeh ham tile. Hapta 70 le chu ni 60 le, hapta 69 le akeh chan chu Jesu Christa ma chun akichai tai, ahivang akeh khat vang hi Jesu Christa ahung kit ding phat le khonung teng le Antichrist hung ding hiche a suhgentheina akeh khat hi kum 3 le keh sung um ding ahi tin mi tamtah in tahsan na anei na. Akiladoh in, chule hiche hapta 70 chungchang kisei hi Satan kiseina, Antichrist kiseina ahipon, Jesu Christa kiseina ahi na. Amen. Jesu Christa natoh ding kiseina ahi bou, ahi jeh a chu Antichrist chu jao thei lou ding ahi na. Amen. And John bung 1 chang 34, chang 39 chun, "Behold the Lamb of God." Na, Jesu Christa kelngoi, Pathen kelngoi chu pa ko ve na, ti ana sei. Hichu Jesu Christa hi kelngoi ahi dan, ama cross a hung thi a chun ihung lhetdoh dan ho chu kimu thei tan na. Hichu a proof na chu ipi ham tile, imu thei u chu, kalchuh kut ni a hin, Nisan 14 le Friday 3 PM a hi Jews te hin hiche gan kithana chu kithoina ana bol jiuvin. Jesu Christa in Friday ni mama na, kigin ni mama a hi pung 3 a hin ana thi na. Hia chu Jesu Christa in hiche chu ana suhbulhit in. Hiche jou a chu imu thei kit u chu Paul in Acts bung 13 na a imu thei u le Paul in ana sei tan na. Ipi ham, Jews miten Pathen thu ana san lou phat in, tunia hin nang, abul a pat a Pathen in thu ana pe a chu insunga hi kisei masa ding, ahivangin nangho nasan talou jeh uva chu tua hi gampam ho kipe ding ahitai. Namdang ho. Namdang mi ho kipe ding ahitai tia ana sei khu. Hiche khu, hiche a khun imu thei chu ipi ham tile, hiche amaho a dingin 70 weeks prophecy. Amaho a dinga, Pathen thu amaho nam deilen ahina pa chu kichai tan. Pathen in mi jouse nam deilen in ana lheng tai ti chu. Amen. Mi jouse Pathen nam ahitai ti mu theina khat ahung in na. Hia chu AD 34 kum a hi, hiche a proof na dinga chu amaho in jong imu thei chu Stephen chu songa ana sel uva. Jesu, ipi ham, Pathen thu chu Jews te hin ana dou ahitai na, hiche a pat a chu ana dou da lou va, ana kisan lou ahitai. Hia chu, eiho tunia Gentile te ho jousen hiche privilege inei uva. Hia, Pathen kihou theina, Pathen toh kigop theina, Pathen direct a kihoupi theina na. Hitabang phat pha, Pathen natoh theina chance eihon jong inei u tai ti chu. Ika mu thei u le amen hi. Loupi. Amen. Kipa umin, loi le pai te hon Pathen thu ngainom um tah le mantam tah ho chu avel vel in ahilou le, kichen tah in seipeh tauvin ahi. Adeh ding a ken kana lungdonna khat chu, ahilou le, mi hon eihil na khat chu. Hapta 70 kiti hi kum 3 le keh umin, tun kum 3 le keh amo nalai e ti asei jing kei uvin. Hinla tunia hiche laiya, isopi pau lhagao lama kisonpi um tah, MTh ana chai tan na. Ama kona Bible proof toh imu a chun, hiche hapta 70 kiti vang chu, kum 3 le keh vang chu, akichai tai, AD 34 chu ati nai le. Mipi ave ho jousen het cheh diu katahsan in. Ama jal in Pathen thangvah uvin e. Amen. Tuna vel in ana lut peh u teuvin, tunia kin kahin sei ding chu le, Wednesday lesson chu ahin, hiche chun Pathen lhenna tina ahi thupi chu. Ahile hiche hin Pathen lhenna ahilou le, Pathen koudoh kiti hi, vannoiya mitin hin, athu in akihasei mama in. Hitabang lai Pathen lhen chom tah, thu kihasei lai hin, ngaidan tampi khat um kit tan. Ipi tabang ngaidan um kit nam tile, kimkhat chun predestination ti chan gei ahin bol kit in. Pathen in mihem achate kimkhat hi huhhing apena pat a, nu oisunga hung kijil a pat a, athi chan gei huhhing dinga ahin sem um e ti loi um kit tan. Akimkhat chun, ahipoi, Pathen in hiche koima predestination ahilou le, phat ama tipi umpoi ati kit in ahile. Hitin akiboi lah lah kit tan. Hile hiche isei lona pen u chu, Pathen kouna ahilou le, Pathen lhendoh kiti ho hi, athi dinga lhendoh um in, ahing dinga lhendoh um e ti thuhil aum tan ahi na. Hiche hi chun tunia hi chomcha in isei diu ahi. Ipi ham Pathen lhendoh kiti hi. Pathen lhendoh kiti hi ven ahile hin, injo a, akipatna langa, event kap boi asei ma bang hin. Pathen kou ahilou. Pathen kouna kiti ding le vannoi mipi jouse Pathen akou in ahi. Michonse pen jong hi Pathen ama natong dinga adei. Amen. Na, hia chu kouna kiti hi mi jouse achangin, amavang Pathen lhendoh ahin ti teng uva le, koi hile hiche kouna sang ho chu koudoh hung in ahi. Hiche kouna hin sanga koudoh ho chu lhendoh ti jong akihen ahi. Hiche ilekhan theilou ahile hin, O Pathen in ama hi achom beh a kou hilou, ipi a kei eikou lou ham ti hi ngaidan tamtah aum in. Tunia drugs addict ti tave. Ahilou a le setna dimtah bolpa chu Pathen in akou jing ahi. Ahivang koudoh hithei lou ahi, ibola ham aman Pathen kouna joh chu sang louvin, hiche vannoi nopchonna joh chu achonpeh a chu kouvin aumin avang koudoh hi tahtah thei lou ahi. Hia chu vannoi leiset a thilsoh ho, mipi umchan ho ivet ding ngai le hin, Rome lekhabu in hitin ana jih in ahi. Rome bung 8 chang 28 le 29 chu hin sim kate. Hitin ahi. Ahin Pathen ngailutna chengse, ama lunggot lam dotah a kikou ding vang chun, ijakai a aphatna ding uva atongkhom e ti chu iheuve tin ahi. Pathen ngailu ho jouse hi akikounau hi ijakai a aphatna ding ahi tina. Mi tamtah in Pathen het ahilou le Pathen ngailu hi imu uvin ithem uvin na. Amavang ilungsung a hin nasatah in ini khohsah jui pouvin ahi. Hia chu aban chu isim kit le chang 29 na chun hitin asei kit in ahi. Chang 29 na chun sim leng hitin asei. Ijeh inem itile, sopi hon tamtah lah a Pathen chapa chu apeng masapen ahina dinga, Pathen in ahet masa ho chu achapa lim banga agot masasa ahitai, ati ahi. Amen. Hitabanga hi ibola koudoh lhendoh ihiuvam tile, nang le kei ahilou le kijep hoina dinga koudoh ahipouve. Chang 29 a seina laitah chu Christa mel a kivon a, achapa lim mel pu dinga chu koudoh joh ahiuve ne. Chuchu kichen tah in kimun ahi. Ahile, hiche ikikhelna diu, ihung koudoh tengle, vannoi toh chun hung kikhen tengle kikhelna hung tan. Hiche kikhelna chu nang le kei in ikisemthu thei u le, ipei thei u khatcha aumpon. Amavang hiche Christa ngailutna joh chun ikhel u ahi, tia hi seinom in ahi. Aban le, thu khat hi hitin hung kit in ahi. Rome bung 9 mama hoi vetna hile. Sappao in chun hin sei katin, hiche eipao in kasei them hi. Ipi ham itile, Jacob I love, Esau I hate na. Was Jacob I have chosen, ti khat hi ana sei. Ahile hiche chungchang tahtah hi joh amasa kasei. Predestination tia nasatah a thuhil aum tan. Ahile hiche context hi ipi jeh a kisei ham tile, hin joh a kasei ma bangin. Hiche Jacob chun kouna chu ana sangin ahile, akikou lah a konin koudoh aum jeh a chu hiche context a hung kiseina ahi. Pathen in mihem jouse hi chinin akouvin ahi. Hiche koudoh hi chinin aumin, hiche koudoh khat chu ipi ham itile, eima mimal hina individual, imimal hina itoh thei le ibol thei, bol dinga Pathen in koudoh khat in akoiyin. Hiche chu koudoh khat ahi. Ahile koudoh nina kasei nom chu ipi ham itile, miho lah a, ti tau na. Mipi ho lah a, vaipo hilou le, mipi masanga ding thei dinga Pathen in atun hi aum kit in. Hiche Pathen in atun hi, ama thanop jeh a atun ham ahipon. Hinla, ama hin Pathen ngailutna hi kicheh tah hena, Pathen deina ma hinkho mang ding kahi, Pathen kou mong mong kahi ti ahin khetchet phat le Pathen in hitobang chun mi hi ana koudoh kit in ahi. Hia chu akhum khana dingin ihet jing diuva kadei khat chu, mi jouse hi kou akihi soh kei in, amavang koudoh a naum ding ahi, kou jinga naum ding ham ti chu nangman nakilhen ding ahi. Amabana, Matthew bung 22, chang 14 khu ivet kit na. Akikou tamtah aumin lhendoh lomcha bou ahi ti kit chu na. Ipi seina ham ti, loi le pai te hon themkhat seilou chan na. Ahile viewers hon ana kingaito uvin lang. Koudoh, kou tamtah in ana lhen chom lhomcha ahi ti na. Hichu ipi vetsah ham ti tengle hin, Pathen in mi jouse hi huhhingsa ding le ama toh kinai thei dinga akousah pa hi, chea chu mu thei hin. Amavang next lesson a isei ding bang uva hi, Pathen kouna chu akisang, akisang nom lou um e. Hia chu kou tamtah hin lhen lhomcha ahi tina na. Kipa umin. Hiche chu ahin, kou chu tamtah hin ibon uvin ahin, abana kasei ma, avel hin sei kit a. Koudoh a naum ding ahi, kou jinga naum ding ham ti chu tunia hi nang le kei kikhol diu ahi, kipa ume. Amen. Amen. Pathen phattheiboh hen lang, Brother Evangelist John a pat a lungthim tong khat a chu, koudoh a naum ding ham, kou jinga naum ding ham ti pa chu ahin na. Pathen in nang le kei hi deilhenna eipeuvin, Pathen kouna donbut jouse chu koudoh a um hiding ahi. Amen. Ahinla kou jinga um pa chu dalha kit ding ahi na. Hichu ahin, nahetchen uva phattheibohna ichan diu katahsan in, tuin Evangelist John neo phat napeh kit u hite. Kipa ume, keima phat hin lo kit tang kating. Tun isim uva chu Pathen kou kiti chungchang in ijil uvin na. Pathen in aphat phat dungjuia, gaothu kisei dungjuia, amite eina kou dan le Pathen kitepna aphat phat lhung dan ho ini sim soh kei uvin nale. Vetsahna in, Pathen in Israel chate soh le sal a umnauva kona, kaimang a umnauva kona, ahin puidoh a, aphat chan a hung lhung dan ho ini jildoh uvin. Ahile hapta 70 chu Pathen in Israel chate kisetna ding phat ana pe a, nam lhan hina diuva, alungheina dia phat ana pe a. Chule nangho dinga leiset a huhdoh ana um kit ulou a, lhagao a nahuhdoh thei u, Messiah hung penna ding hapta 70 phat kapeh nahiuve ana ti pen chu, Pathen ana pen, aphat chan ana lhung in ahi. Amen. Hiche dungjui chan jong chun, hapta 70 pen chu, ahung mo umdoh hilouvin. Daniel bung 8 chang 14 na, mi tamtah, Christian tamtah lungdonna pen. Hichea kona ni 2300 gaothu kisei pen chu, tuni hilchetna jong nei tauvin na. Ni 2300 ho le hapta 70 ho hi line khat a hung khom uva, hapta 70 kum 490 pen chu kichai a, aban ni 2300 pen chu hung lhung a van Jerusalem, ahilou le van houbung a Christian, nang le kei dinga ministry natoh patna kum pen chu ahin kodoh pen chu imu thei uve. Hichea kipat na chu vannoi leiset pumpi hi kou a iumna pau chu tuni Sabbath School lesson eihil ahi na. Ahinla kouna ni sanglou jouse, Juda te ho, aphat dungjuia Pathen kouna ni sanglou chu dalha um pehpeh tan ahi. Hijeh chun tunia Pathen kouna ichan dungjui uva hi, tunia nang le kei ikin, ibol ding kin chu tunia kin kasei kit ding na. Amen. Our responsibility ati. Hijeh chun Pathen in eikou uva ahile, eima kin chu ipi ham, ikisan ngai. Kei sei masang evangelist John in, Pathen in alhenna chungchang, God's election chungchang sei tan na. Pathen in eilhen soh kei u ta chu. Ahinla tunia nangin, nakilhen ding ham, nakilhen lou ding ham, nangma nop le da a chi chu kingam ahi tan na. Laiya het kit ding khat chu ipi ham ti tengle hin, Pathen in mi akou tengle hin, ami kou ho chu, Pathen akolchah jing jing ding tina ahi ding pon ahi. Pathen in mi jouse kou in, amavang Pathen kolchah chu nang kin a um kit ahi. Vetsahna in leng Saul chu ga ve tau. Na. Pathen akou ahi, natohna thu pumpi tong dinga Pathen in responsibility ape ahi. Ahinla leng Saul in alungthim pumpi Pathen in apat pon ahi na. Hichea chu Pathen kouna kiti tunia nang le kei itobang a idonbut ding ham ti pa hi. Tunia ikisan them ngai na. Amen. Ahile chea kadoh nom chu ipi ham. Pathen in mihem hi akou tengle hin, jat ijat tobang a Bible asei kha nam ti chu tuni ga kidong leu hen. Sabbath School lesson nahin simnau a kona chu ipi ti hilchet em na. Ga sei leng kin. Pathen in mihem akou tengle hin, jat ni um e ti hi tunia kahin jildoh khat chu ahi. Hiche jat ni chu ipi ham ti tengle hin, masapen a hethei dingin Mose le Ezra Nehemiah chungchang in sei. Ezra le Nehemiah chu Pathen in ahin kou chun, phutsan kipat hon in, phunchilna nei hon pon ahi. Amavang Mose chu ahin kou tengle, kei vang, kei vang, ahin ti ta chu na. Dango kahi tai, ahin ti pai ta chu. Thusei thei kahi poi. Chule, hitia chu lhinlouna ngan, imacha hilouna ngan aphondoh ahi. Khat pen chun, jang ken, jang pan in Pathen in eikou ahi tin akisan thei. Khat chun anongkai ding ngan thu kiseidoh ahi na. Jat ni imudohna pen chu chu ahi. Ahinla lai dinga apen u chu ipi ham tile, Pathen in kathu sei ding nei bou ve, keiman kasei sei bou chu nasei thei ati. Amen. Kipa um lheh jing na. Pathen in ken kaseisah chu nasei ding ahi tile ipi a hahsa ding chu. Na. Hijeh chun chuchu Ezra Nehemiah in ahet chet ahi. Kache nom ding hi, kei natohna ding hipon. Pathen kin hi, ja kimelchihna ma ding ahi. Hijeh chun phunchil lou dan ahi che khai. Ahivangin kipa um tah khat chu Mose chu lamkai phalou hi ding pon. Lamkai nunnom pen le Pathen pachat pen hung hi thotho in ahi. Amen. Amen. Ahi mong mong in na. Hichan geiya chung lo ding in. Ahile kadoh nom chu sopite ho. Sabbath School lesson a question pen sin dong kate. Hiti nom in. Pathen in eihin bolpeh ding thil khat bol nom louva, sunlam ikisem thu nau ipi ipi nei jiu eihon jong in khu. Na, kidong le mai. Ipi ham sunlam nanei jiu. Na. Hetna chihna lhasam kahi ti ho na. Ahilou le, mi banga sum le pai ning ning lou. Genthei ti ho pui kisunlam jiu. Ahi mong mong na. Thei si a jong um thei na, so la thei jong ne. Itun san ji, ipi ham ji, bol ji, Ahi mong mong na. Loi te ni sei din nei ho na lai nang ni. Um lou le ba chal vi ta na. Ahi nge, sei di tam tam chu. Lou le sei jou poi hi na. Kasei nompi pen ta chu, Israel chate hi sunlam jong nei dih lou bia, Pathen atou kit u chu. Na, hia chu tua gaothu tamtah in sei u chu alap lan lou ta chu. Tunia vang Pathen in, eiho hi, Pathen timing dungjuia phat lap soh kei ding le, aphat dungjuia Pathen in kouna sangna eikou u hi. Amen. Pathen phatthei boh pi tau hen. Amen. Kipa um mong mong e, tunin panelist ho chengse a panin Pathen thu hi loupi tah in aphongdoh tauvin na. Adehset in tu chunga, tu chung simmun a ina sei u, Pathen kouna ti hi loupi tah in vannoi a kikouna a, natoh loupi tah Pathen kin tong dinga Pathen mi akou ho na, aloupi jeh in ina jildoh tauvin. Pathen in nang le kei jong mun chom chom a itoh nau, ina toh nau, field chom chom a pat a hi Pathen eikou ahi. Suanlam neilou hel a Pathen natong ding ahi. I kipah toh diu hi challenge lentah ahi na. Mihem in suanlam akinei jeh in, ahinla Pathen in vang ama kin tong ding le ama thusei dinga eikou ahi bouve ti hi tahsan jing ute ti kasei nom in na. Amen. Hiche Amazing Truth Ministry hi subscribe ana bol jing utin, chule insung mite, i deisah mi ho hi ana vetsah jing utin. Phatthei chan uva, Pathen lungdei a, Pathen plan a i um cheh uva, Pathen kin i boncha uva, pan i lah thei diuvin, hiche Pathen thuseina hi lhangsap jing ute, chalsap jing ute ti hi kasei nom e, Pathen phatthei bohpi tauhen. Amen.